bukan kalangin wala tarabang bukan kalangin nyawa tarapan dema bukan mulut minadanya kamu yalaka alangadul kalau tolana nehla de mara suradu ilang kana Allah tiada hulu Assalamualaikum ka umat Nabi. Lo saja kini pakamediri na jangan menyasa kemudian hari. Tuan rumah karena sandi kuat ansur karena budi. Menyamparonokan budi karano nabaya iola budi naninda basujo masih dangakan sungguh hadisnya Nabi la yadkhulul jannah hadis babuni kemudian illa husnul khuluqi illa kama suasarugo dewa katanya Nabi kecuali orang nabaya budi kalau dino kalau diindang ditampi-tampi
nampi Oi nason den oi batuka musim baganti lain dahulu lain pula kini ko dulu budi nadian yang tinggi kini ko pitiran orang cari jawa kada lantai ko hati salah banang dapat diganti nan bedo kain salah lagi sahabat baikku kami katakan pandangan muangan melayangkan pandangan nampi anda tukirkan bau mengong kini jokanan liek juari mato nadala yang bacolo na balagakan ame bapadu balantiangkan malang nasib si dari tangan iyo duo kata junjungan nasib agamu dia kia zaman oh na baun pamo nan jo idangan antara gak desanero dan kadimakan ketujuh berbagai alasan dalil dibuat nak kebanyakan umat Islam pun babuinya di tengah lautan walaupun banyak tapi berserakan orang banyak kadisisiakan paham nasase kadipakawan jahiliyah kababalik dia kia zaman disiko kita ruswa tarumuan nasib ayah mindak barinua nampak maniti titian lapuk lah banyak geleng daripada anggu lah buruak manung daripada baruak memanung karena dek buruak awak pemanung dia dah makan tunjuk ya baik itulah tak masuk nantak masuk kiriman
Sekali, oh di bidang
Iyo tu panalata iyo leka kamisi limba ko lata gendia ona atarang danana isbat ona anato nanapi o apo di isbarkan iyo apo dinapikan ona akan niala detarangi
katoka Lai bukan kalani Nawala tarabamba Aku kan menuju Nalanya kamu kalau tolana nehla de mara soragu ilang kana Allah Muhammad Allah itu ala nabi situ mangga dogara ole layo nyawa halakaluwa ode nalai bukalana kati ode nalai bukalade kamatu ode nalade kalai gum kamu malaikat di palu ode nalade ngalau Allah dia palu ade kuli malade nalatini jo kanan Odenan malakalana basora odenalana batapu atangan odenalai soala pengajian cukup disiko dihuraikan ko ilaya pulau panyuruh iyo api nalapadang odenan kapadona siapo nasio akan dikadukan Iola tinggi la puncanya onala bukisi bunian odenan jo kalau yo la ilawi odenan dijadikan sampah iyo kini joy tulah Naniram namu apanjang namu anyoba delo delo Oh ibarat apa jalan la jawa rasul nyuan dan alapan ela data Oh pada bagi Oh iyo yang mulai wakatu suatuan dan pambulai pacar tarantau Elo elo mengaji tuan dan di dalam tubuh di dalam tubuh aduh Oh iyo yang mulai wakatu dan kota kalicia elo elo ode mengaji nuran dan di dalam orang insan badiri iyo yang mulai wakatu asal dan mulai sifat Oh nyato nyato oh ilangan nakasan den dari sini hari pada mantonyo ani
Allah Ta'ala dipandang gaib Muhammad Akhirnya Allah gaib Muhammad Akhirnya Allah iyo yang mula wakatu badula Kanan kita nana badula Kanan kita hati kana marifat dengan batu kana lawi baharullah Salam lawi baharullah Salam oleh layang-layang di pulau Baton ke pulau Babi Merdeka Pulau Babi bayang-bayang usah dicakau wujudnya saja kita cari